Ia viia lava le Atua, o a'u e mai le mafutaga lea a Mighty One, po o le Almighty One Ministry, a le matou galuega o le taumafai e tala'i le talalelei moni, aemaise le faa-Iutaia o le tatou Mesia o Yahushua, auā o ia o le Iutaia, o ia o le Eperu. O lea la taumafai lava au e fai se aoga i le aso paia lea o le Sukota, o le tausamiga faleapitaga. Ia o lo o tusia o mea uma o fai o tusi uma le Afioga i le Atua, ae tagatagai mo se avanoa le faitau le tusi Levitiko mataupu 23, o na o lo o i ai uma aso paia lena poloai mai le Atua ia tatau ona tatou tausi ma fai. Ia faamanuia le Atua lau sii faafofoga. Ae ia alofa mai le agaga o le Atua fesoasoani ia te au aua o au e lelei sau faa-Samoa, ae o lo o taumafai pea ona o lou alofa mo tatou tagata Samoa. I really do love my people and taumafai e momoli atu le feau moni ina ia e manuia saoloto i le suafa manumalo Yahushua. O le a ou faaaogaina foi le suafa o Eperu o Yahushua, a Yahweh, i le totonu lenei aoga. O lo o i ai a ma aoga e fia alu matamata ai ma faalogo atili, go for it, alu i ai, e te manuia ai. E tusa la, o le aso paia lenei e taua o le tausamiga o fale apitaga, o lo o taua le tusi o Levitiko mataupu 23 faaiupu 33 seia oo 36 la ua faitauina e faapea. Ua fetalai mai foi le Atua iā Havei iā Mose, ua faapea mai, Fai atu ia i le fanauga a Isaraelu, ia faapea atu, O le aso 15 o lea lava fituga masina, o le tausamiga o fale apitaga lea, e faia i aso e fitu iā Yahavei o le Atua. O le aso muamua, o le faapotopotoga paia lea, aua tou te faia se galuega mamafa e tasi. O aso e fitu, ia outou avatu ai taulaga e fai i le afi iā Yahavei le Atua. O le aso valu, e fai ai le faapotopotoga paia e outou. Ia outou avatu ai se taulaga e fai i le afi i le Atua, Yahavei. O le faapotopotoga lea, aua tou te fai ai se galuega mamafa e tasi. Amen. O le upu Sukota, o lona uiga moni lava o le lalaga. O nei fale apitaga na laga, na lalagaina mai lālā ma lau e puipui ai manu mai le lā. O lo o maua foi i le tusi lea Kenese 33 a lona fuaiupu e 17 faapea, Ua alu atu foi Iakopo i Sukota, ua fai ai foi lona fale, ua fai ai foi fale apitaga o ana manu, o le mea lea ua faaigoaina ai lea mea o Sukota. Amen. O Sukota o le faa-Eperu lea o Sukkot, po o le faa-Samoa fale apitaga, talu ai ua poloaiina mai ia i tatou e fausia se fale apitaga mo lenei vaiaso paia o le tausamiga fale apitaga. O se faamanatu lea o le agalelei ma le tausiga faamaoni o le Atua i le fanauga o Isaraelu, i le taimi sa latou faafeoai ai i le vao mo tausaga e 40. Ma o se faamanatu foi mo i tatou le tausiga alofa o le Atua i lea tausaga ma aso uma ua tatou ola ai pea. A o lenei tausamiga fale apitaga e paʻū i le aso 15 i le masina lona fitu e pei ona tatou faitau ai i le tusi Levitiko, e faatatau i le talena o le Atua. Se i fai mulimuli ane se aoga i lenei talena. O le a ou faitau foi i le tusi o Levitiko lona mataupu 23, fuaiupu 42 ma 43. Tou te nofo i fale apitaga i aso e fitu, o tama a le eleele uma i Isaraelu latou te nofo i fale apitaga, ina ia loa e outou tupulaga a muli na ou faanofo ai le fanoga a Isaraelu i fale apitaga, ina ua ou aumai ia i latou ai le nuu Aikupito, Aikupito, o a'u o Iahave lo outou Atua. Amen. Tatou te toe faaleleia fale tino le fausiaina o nei fale vaivai e faamanatu mai ai ia tatou le taimi na faaaluina i le vao ina ua faalagolago atoatoa le fanauga o Isaraelu i le Atua o mea uma. E tusa ai ma le Tulafono o le natura, sa tatau ona fano le fanau Isaraelu ona e leai se mea ai po o se vai, leai se faafanua, leai se faleoloa e o faatau ai ni laei po o ni seevai. I le maea o le 40 tausaga, God is good. Ua ia tausi ma fafana i latou ma talia manaoga taitasi o le fanauga o Isaraelu. O le mafuaaga lea, tatou te faamanatu ai lenei aso paia e manatua ai lona alofa ma lona faamaoni mo lo tatou faalagolago i le Atua Iahave i mea uma lava. Ua poloaiina i tatou e fai ni mea se tolu mo le Sukota po o fale apitaga, nofo ma ai i totonu, moe i totonu o le Sukota ma fiafia i le taumafataga. O se vaega o le fiafiaga o le faaaogaina lea o le aiga atoa i le fausiaina ma le teuteuina o le Sukota. Tusa o fanauga uma Isaraelu, latou te tausi o aso paia ia o lo o poloai mai ai le Atua Iahave, e tatau ona tatou faia, auā o aso paia moni lava lea o le Atua, ae le o le Kerisimasi po o le Easter. Auā e le i fanau Iaushua Tesema. O le aso fanau lea o Nimarota, o ia o se pule sauā, o le atalii foi o Kuso, o le great grandson o Noa, taua i le tusi o Kenese 10 fuaiupu 8. Ae peitai, o le a ou faia mulimuli ane se aoga i lenei mataupu ma le aso moni na fanau ai Iosua, Iesu Keriso. Ae mo le taimi nei, o le tausamiga o faleapitaga e alu mo le vaiaso atoa. O le aso muamua ma le aso mulimuli o le vaiaso e avea mo aso paia ma e tausi ai pei o le aso Sapati. E leai se galuega e faia, e sa foi ona tatou faigaluega i aso paia moni ia o lo o poloai mai ai lo tatou Atua. Masalo o e fesiligia lava oe ia te oe, ae o e faapea, o aso paia ia ua na'o mo le fanauga Isaraelu, o Iutaia, po o le au Eperu. Na o latou te tausia lava aso paia ia. E te iloa, i le taimi na e taliaina ai Iesu, Yahushua, ma avea o ia e fai ma lou Alii ma Faaola, o le taimi lava lea ua e taliaina foi lona toto Eperu ma le faa-Iutaia o Yahushua, po o Iesu, atoa ma Tulafono uma na poloai mai ai lona Tamā o le Atua o Isaraelu. Tusa oe o le Eperu, faaleagaga. Fai mai Yahushua i le tusi o Mateo 5, fuaiupu 17, Aua ne i manatu ua ou sau e tatalaina le Tulafono, a ia faataunuuina. Tusa o aso paia uma o lo o taua i le tusi atoa lea o Levitiko mataupu 23, o le fuafuaga lea o tatou Atua, na ia filifilia o aso paia mo lona atalii pele e toatasi o Yahushua po o Iesu e sau e faataunuuina, ma o se faamanuiaga foi lea mo tatou le fanau o le Atua o Isaraelu. Mo se faataitaiga, na fanau Yahushua i le aso paia o Sukota. Ia, o le aso nei o le aso fanau Yahushua. O lea foi matou te, te celebrate. Tausamiga o faleapitaga. Na malie foi Yahushua i le aso paia o le Paseka. Na toe tu mai o ia i le aso paia o Sapati. Na afio mai le Agaga Paia i le ausoo o Yahushua i le aso paia o Penetekoso. Ma o le afio mai foi o lo tatou Mesia Yahushua i se tasi o nei aso paia. ae ou te fai foi um, se aoaoga mulimuli i lenei mataupu. A o le i fanau mai Iesu i lenei lalolagi, ua leva na faia le fuafuaga o le Atua, lana plan, ma ia tuuina atu iā Mose e aʻoaʻo atu i le fanauga o Isaraelu ma isi Aikupito na o faatasia ma i latou o le fanauga Isaraelu. E tatau ona tatou faalogo ma usitaʻi i le tatou Atua lea na faia le lagi atoa ma le lalolagi. O le Afioga o le Atua na uluaʻi tusia i le gagana o Eperu, ona faaliliu ai lea i le tele o gagana eseese. A e faitau i le Tusi Paia, e tele mea to tatou te lē malamalama i ai, auā e tele o tusitusiga e faatatau i le olaga faa-Eperu. O le mea lea na sau ai Iosua e tuufaatasi tatou nuu ese ma Iutaia ina ia tasi. Ma ua ia sau e faataunuuina o le plan o le Atua lona Tamā e faatatau i Aso Paia lava ia, ma faapupulaina o mata o e tauaso ma faasaoloto tatou i le upu moni. It's very important these high holy days. Pe ona tausi foi e Iosua o aso paia uma ia o lo o taua i le Tusi Levitiko 23 i le taimi na soifua ai o ia i lenei lalolagi. O le a ou taumafai e fai nisi aoga i le gana faa-Samoa mo tatou tagata Samoa, auā ua lata ona afio mai Yahushua, Iesu, A o le toatele o tatou e le iloa pe faapefea ona e sauni i le toe afio mai o le tatou Mesia. Ou te alofa i tatou nuu o Samoa ua ua ala ai ona ou taumafai e fai nisi aoga i videos i le taitaiina o le Agaga Paia e fai ma faamanuiaga mo oe ma lou aiga. Ia, o lo o i ai foi aoga i le suafa moni o le Atua Isalaelu, ma le tāua o le ufiufi o ulu fafine, alu e matamata ai, ma o lau tatalo, ia e manuia i nei aoaoga, faamolemole, aua le togia i maa le feau, ae talia le feau moni ina ia e manuia. Ia happy Sukkot ma happy birthday to Yosho mo lenei vaiaso o le matou celebration. Ia faamanuia le Atua i le whanau o le Atua, e suafa Yoshua. Amene.